tatou tapuai i le Atua. O le Atua o lo tatou malu ia ma lo tatou malosi, fai o ia ma fesoasoani silisili i puapuaga. Se i o tatou tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Silisili Ese, ua i ai lou atunuu i lenei taeao i feau ma galuega o le a feagai ai. Ae ao ina matou avatu le viiga o le faafetai i lau afio, ona o lou alofa ua tele naua mo i matou. Matou te faia fua lenei tapuaiga pe a aunoa ma lou faatasi mai. E ala lea ua matou muai faanaunau atu ai, afio maia Agaga Paia e, se i e pulunaunauina ma faapaiaina o matou loto, ina ia o matou faia lenei tapuaiga i le ava ma le migao e tatau ai, iu atu ai mea uma i le faasilisiliina o lou Suafa Paia. Ona o Iesu Keriso ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi Filifilia mo lenei aso, maua mai le Feagaiga Tuai. Tusi a le Perofeta o Ieremia i lona mataupu e 2, faitauina le fuaiupu e 16 seia fagata mai i le fuaiupu e 18. Faafofoga maia o nisi o Afioga Paia a lo tatou Alii. O le fanau a Nafi ma Tapenesa, o i latou lava latou te aina o lou tumuai. Ua e le faia ea lenei mea ia te oe lava, ina ua e tuua le Alii lou Atua i ona po na taitaiina ai oe e ia i le ala? O lenei, se a ea sau mea e fai i le ala o Aikupito, e te inu ai i le vai o Seora? Se a foi sau mea e fai i le ala o Asuria, e te inu ai i le vai o le vaitafe? Faamanuia mai le Atua e ala i le faitauina o ana Afioga Paia, tumau pea ia te ia lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i suafa mamalu o le Atua Tolu Tasi Paia, le Tama, le Alo ma le Agaga Sa, maua le matua o le lauga mai le tusi sa faitauina. Tusi a le Perofeta o Ieremia i lona mataupu e 2, faaaogaina le fuaiupu e 18, fai ma matua. O lenei se a ea sau mea e fai i le ala o Aikupito, e te inu ai i le vai i Seora? Se a foi sau mea e fai i le ala o Asuria, e te inu ai i le vai o le vaitafe? Manatu autu o le lauga, ia feinu i le vaipuna ae le o le vailepa. Feinu i le vaipuna ae le o le vailepa. O le vaipuna e puna mai le manava o le eleele. E i ai le talitonuga o i ai se vai tele o lo o avea ma faapogai o le punavai. Tumau lona lelei i le taumafa ma le faaaogaina i so o se ala. Leai foi se fesiligiaina mo le soifua maloloina o tagata uma, atoa ma meaola uma o le foafoaga. Peitai o le vailepa ua na o se faaputuga o vai ua to'a i se vaega maualalo, ina ua le mafai ona tafe atu i se vaega eleele maualalo atu. O le vailepa po o le vaitoa e agai lava ina avea ma nofoaga tau tuufua ai namu ma isi manu lilii o le siosiomaga, ma avea ai ma vai ua le talafeagai mo le faaaogaina e le tagata soifua. Tasi lenei o ata manino ua faailoa ai le uiga o le va feagai o Isaraelu ma lo latou Atua. O le nuu ua mautinoa le moomia o le ola, ma le Atua ua mautinoa o le punavai ola. Faailoa lava e le Atua o Ia o le puna o le vai ola mo Isaraelu. O le vaipuna o le ola i le tino o le mafaufau faapea le soifua faaleagaga. Peitai o faafitauli masani lava ia o le nuu o le Atua. E mafuta ma le Atua ae fiafia i mea faatauvaa o le ola. E oo lava i tupua ma mea leaga uma. E faafesagai ma le vaipuna o lo o puna malosi mai ai le vaiola, ae lolofi lava e feinu i vailepa ua faaleagaina ma maua ai faamai e oti ai. O le uiga lea o le taumafai atu o le perofeta i le nuu, ina ia nonofo pea i uta ma faatali le oo mai o le faaolataga mai le Atua. Ae feosofi lava e fia o i Aikupito ma le manatu e ola ai. Talitonuga o Ieremia, o lo o soifua le Atua ma e tumau pea lona alofa i lona nuu. E ui lava i le matautia o Papelonia, ae faia lava e le Atua vavega mo lona nuu e ola ai. Ae faigata lava ona o le nuu ua masani i vailepa, ma ua latou le iloa le eseesega o le vai lelei ma le vai leaga, leaga faasoloatoa mea uma, ma ua pei lava le nuu o se tagata ua faatoina ma ua ola faasamasamanoa. O le fafagu la a le perofeta o Ieremia ina ia feinu i le vaipuna o le ola mai le Atua, ae le o le vailepa o mea faatauvaa o lo o i Aikupito ma Asuria. Po o le a lava le tamaoaiga o Aikupito e maua mai i Seora, e le maua ai lava i uta le ola po o se faamoemoe i le lumanai. E sao le tala e tetele vai o Seora atoa foi ma vaitafe malolosi o Asuria, aua o lo o i ai le vaitafe o Euferate e faamoemoe i ai le totogo lauusiusi ane o le saito. Peitai e leai se ola o i ai pe a oo mai le toasa o le Atua e ala mai le malosi o Papelonia. Na o le pau lava le laveai mo Isaraelu o le loto salamo ma foi ma le faatuatua i lona Atua e toatasi. Le Atua na latou osi feagaiga talu i le amataga, fanau Anafi ma Tapenesa pei ona taua i le Tusi Faitau, faatatau lava i taulaga iloga o Aikupito. Latou lava ia e toe faaumatiaina Isaraelu e aumau i Aikupito. O lona uiga e matua leai lava se faamoemoe mo Isaraelu. Leai lava se isi tagata e maua ai ua na o le Atua lava. A o Aikupito ma Asuria ua na o ni aai ua faaumatiaina. Samoa e ma lau faafofoga i lenei aso, feau lea o le talalelei mo i tatou uma. O le malosi o le faipaaga ma isi atunuu e le mafai ona mausali ai se faamoemoe mo Samoa i le lumanai. Aua ne i avea lo tatou saili i fafo atu o Samoa, tulaga e pau maualalo ai lo tatou ola tapuai ma le faalagolago i le Atua. Ne i o tatou manatu o ni vailepa o lo o faamuamua, po o ni vai tetele e faalagolago i ai le lumanai o Samoa. Mulimuli ane ua avea ma vai e vave ona matutu ai le soifua ma lo tatou ola. Ua tatou mitamita i lo tatou faalagiga o le atunuu kerisiano faatuatua i le Atua. Vaai po o moni le faalagolago tasi i le Atua ma le ola o ona tagata. Ne i o tatou manatu ifo o Saina ma atunuu tetele e faamoemoe i ai le manuia o Samoa mo a taeao. E fai ma mea e vave ona matutu ma mate ai, avea ma ala e faapologaina ai ma saisaitia ai ou tagata i le lumanai. Tele lava Aikupito ma Asuria e fai ma malosiaga sese o lo o faalagolago i ai Isaraelu. E oo lava i le ola tapuai ua manatu o ni vaipuna e ola, tumu i le faasausili ma le aaitui, ma ua latou faitioina le vaipuna sa ola ai. A o le mea e tasi ia silafia, e tumu lava le punavai, punavai e faalagolago i le Atua. A o ni tamai vai o lo o manatu ua e maua e sosofa lava, faaleaogaina e le Atua. Ae ao foi ona fesili le Ekalesia, po o fai pea oe ma punavai ola mai le Atua e ola ai isi? Na o le Atua lava o le vai ola e puna pea, tatou te saili i ai e ala i le faatuatua e maua ai le ola. Iesu Keriso lava ia o le faataitaiga sili o le vaipuna e malie ai lo tatou galala faaleagaga. Lona maliu ma le toetu manumalo mai le oti ma le tuugamau, tatou maua ai le ola e faavavau, ina ua moni lo tatou saili atu ia te Ia. Tumau i le Atua le viiga o le faamanu ma le faanentaga, nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le a tatou pese i le pese ua saunia. O le a tatou faasaga atu i a tatou talosaga, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Tolutasi Paia, le Tama, le Alo ma le Agaga Sa, Ua i ai lou atunuu i le tapuaiga i lau afio ma seia matou faanonomanu, e te faamanuia mai ia i matou ma matou feau uma o lenei aso. Matou faafetai i le ola ma le malosi faafouina ua e faasoasoa mai, aemaise i lau aufaigaluega galulue i le Malo, o le Ekalesia, aemaise lou atunuu i so o se matata eseese ua e totofi ma e valaauina i ai le soifua ma le ola o lau fanau. Matou te faafetai i lou Agaga na te aumaia le malosi lilo, fai ai e matou ona matou sosofaina luitau eseese o le soifua ma lo matou ola. Silisili la matou faafetai ona o le taulaga ua e tapenaina e ala ia Iesu Keriso, Lona soifua ofoina mai ua matou maua ai le faaolataga, toe avatu ai i matou le mafutaga vavalalata ma lau Afio e faavavau. Tumau i lau Afio le viiga o le faamanu ma le faaneetaga, nei e oo i le faavavau. Le Alii e lo matou Tama, ae le i ai lava se upu i o matou gutu ua loa ona e silafia o matou tagata taitoatasi, aemaise o le ifoga a Samoa ma lou atunuu atoa. O i matou lava o se atunuu agasala, ina ua pupu o matou loto i mea a le lalolagi, a ua matou faagalo lau afio ma lou aoao mai. Ia i ai lau faamagaloga paia i luga o lenei atunuu, amata mai ona taitai faale-Malo, taitai faale-Ekalesia, taitai i totonu o nuu ma aiga, seia oo lava i totonu o lau Ekalesia lo matou Atua. Faamagalo i matou taitoatasi, tama ma tina matutua, seia oo lava ina ia matou fanau. Toto paia o Iesu Keriso, faamama ma faamagaloina ai i matou. Aoaoina lo matou ola ina ia matou aloaloese mai le leaga, faia lou finagalo e faavavau. Matou tatalo le Alii e i lenei aso, tuuina atu fuafuaga ma lavasiga uma, ia i ai lou alofa ma lou agalelei ia Samoa, i le tagata ma lana e atinae. Iu le aso ina ua po a o tumau lou alofa ma lou faamaoni. Ia i ai lau afio e malutia faiga malologa a lou atunuu pe a oo ina oo mai le pogisa. Taitai atu le soifua ma le ola i le aso fou o muamua, a o i ai pea lou alofa ma lou agalelei. Faamanuia ia i matou uma, ma ia o matou lagona mautinoa, o lau afio lava o le punavai ola e faamalieina ai lo matou galala faaleagaga. Ona o Iesu faaola ua matou ole ma valaau atu ai nei, ia e alofa ma talia mai. A o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, mafutaga faifaipea ma lau lava afio Agaga Paia, tumau maia i o matou luga ma luga o lou atunuu uma, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.